Vladano Babić, sada Istra Nikolić, 130 na ših pomolim i neka se spremi Katarina Stojanović. Šipka spremna, Istra Nikolić. Evo nas na državnom prvenstvu u velikoj hali Sportskog centra Rakovica, državno prvenstvo u powerlifting sportu za seniore, znači pravo učešće imaju svi seniori i seniorke, svi osim subjuniora i subjuniorki i M3 M4, kako i nalaže pravilnik. Dakle, ukupno je prijavljeno 106 takmičara, danas će nastupiti negde oko blizu 80 i eto, zadovoljan sam odzivom, sve teče po planu i eto, nadam se da će sve tako i nastaviti u budući, tako da to je to, eto, što bi ja Uspešan pokušaj, svaka čast. Da ono uveliko sve će radi, da to bude da publika dođe. On prošli put pismo smo ovdje. Pitali smo. Svaka čast. Drugi. Šan. Tako, asta sam gledaj. Svaka čast, Ančela, pokušaj uspešan. Svaka čast. Dobro je, pokušaj. Ajde, ruci. Da vidimo šta kaže sudijski trojac. Ruci. Svaka čast.
Pokušaj uspjeh. Svaka čast, 152 kg savladano. Ajde, vidimo šta kada sudija rekao je oboren, svaka čast. Bravo, 165, novi rekord iz Čučka u klasi preko 84 kg. Svaka čast za Jovanu. Svaka čast. Svaka čast. Pokušaj uspjeh. Svaka čast, pokušaj uspješan za Janu Živanović. Pokušaj nije uspješan. Svaka čast, ne vidimo pokušaj je uspješan, bravo Milana. Svaka čast, Milana, uspješan pokušaj. Svaka čast, Bojana Polovac i pokušaj. Bravo, bravo, to. Nažalost, pokušaj nije uspješan. Ništa. Uspješan pokušaj. Snaka se sljedeći put.
Uspešan pokušaj, bravo. Ajde! Uspešan. Guraj, bravo. Guraj. Da vidimo. Guraj. Svaka čast, uspešan pokušaj. Svaka čast. Ništa lepo. Ništa rekorda, svaka. Guraj, bravo. Da vidimo pokušaj je uspešan i Kristine. Svaka čast. Astana, bravo. Uspešan pokušaj, bravo. Svaka čast, bravo, Sofija. Uspešan pokušaj.
Da, ona je bila. Svaka Ne znam, svi je skoro što nije kao, što ti mogu. Zove, bukvalno, fejka, to ne znam ste vidio njegove liste. Niste vidio njegove liste. Vidio sam kao da se malo podolazio sa Zagreba. Niste mi leđima. Što su liste? Ja sam veliki liste. svaka čast. I gornji raster. Jesi joj sinu 410? Uspješan pokušaj, bravo, Jovana. Vuci. Bravo, Sofija. Vuci, bravo. Bravo, svaka čast. Ajde ljudi. Ljudi glipši. Od osnovi. Ajde, svi, ajde. Držite, ajde, vuci. Svaka čast, odlično. Ajde. Možeš, vuci, bravo, vuci, što je, ajde ljudi, podrška samo za ovo, 180 kg, vuci, da vidimo, gledajte to, šta kaže sudije, da, ovo je neko, 180 kg. Svaka čast. Ovih vrata je uleza u halu. Vuci to, ajde, vuci. Da vidimo sada šta kaže sudije. Uspješan. Ajde, vuci, dobro. Ovo bi trebalo da uspješan. Ajde još malo. Dobro. Opet izvršeni tegovi, ali dobro. Ajde, vuci, odlično, bravo. Svaka čast. Šta ti? Nije. Vuci, ništa. A7C, Sony, ja? Full frame. Još malo ispravi, bravo. Da vidimo, pokušaj. Da, praktičnije. Svaka čast za to. Nema se dana. Ajde malo da ih podržimo, ajde. Aktivirajte se. Vuci, još malo ispravi. Da vidimo šta kaže sudije. Uspješan pokušaj. Ajde, vuci.
kategorija do 76. Ovo kad digne facu, ti još reka sramota. Tako hvala bi to. A vidiš odavde više ne. Spremno. Vuci to, još malo ispravi, bravo. Da se ja pitam da ovo je. Ajde, Jovana. Vuci to. Još malo, ispravi. Da vidimo da li imamo rekord u posljednjem pokušaju za... Ajde, vuci to, gore. Inače i prošle vikendino dizanje je bilo rekord, a sada je još više. Pokušao, Vladimir nažalost nije uspio. Prakačak, 42,5 uspješan pokušaj. Onako, da, razumem, ali baš da baš izgleda da baš izgleda ne, nego ovako, a i da je bila debela. Pokušaj uspješan. Pozitivno skroz. Aha. Trikovi. Bravo, svaka čast. Gore.
Guraj, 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 ispravi. Bravo. Guraj, guraj, guraj. Ništa ovo. Guraj, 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 guraj. Šta kažu sudije, pokušaj je uspešan. Ajde, gore, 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 Veljko, idi. Ajde, ljudi malo, ajde, ljudi malo. Gore, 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 bravo. Svaka čast. Gore, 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 gore. Veliko je dobro pušta. Blizu, nažalost nije uspešan. Guraj, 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 ajde. Ajde za Ćoća. Ajde, guraj, guraj. Dobro. Guraj, guraj, ajde, guraj, izvuci. Ništa, na kraju dobro je bilo blizu, brate. Ajmo sad svi uz Igora. Veliko, 152 i uspešno, svaka čast, odlično. Gore, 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 bravo. Da vidimo 120, treći nizamo. Neuspešno, nažalost. Da vidimo, trebamo da ga uredi, uspešan pokušaj, svaka čast. Gore, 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 gore. Da vidimo 130 kila naša. Gore, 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 gore. Ide. Bravo! Da vidimo da ovu seriju, odnosno ovu bench, kategoriju se sprema da zatvori Nemanja Đelić.
Šilka je spremna za Davida Turčića. Gure. Da vidimo, blizu je. Nažalost nije dovoljno.